Maribete sa pagkalimos sa pulis sa dua sa isang makapasahat pilat. Parasiwiroha jala pardingkan basa nunga di jalo dongan namion pasuk-pasuk pardongan saripeo siako nunga di paujako sada keluarga di bagasak tikion asima rohama de Tuhan saya bayan matodim di bagasan rumah tangga nasida asa saya toktong di bagasan dame dohot pangaramotionmu parsaripion nasida saat roh di ujungna. Linggo nasida nakikiran siwa jasa tanah nasida sebagai sanatul mampu malam ajak musaya asal malu semua kebenaran doakan ampun Ali Tuhan Yesus parohai manasida asa toktong marhapor siaw jala marpakirimot tuho di sudikul mitningoduna pasu-pasu ma parsaripeo nasida asa gabitiruat tunaw madiang jala laos marhite nasida torop halak tarjo madapoton mo. Anak
pasito lusada dan terpauli ojahan na asing dukon ninaw mojaki ima Tuhan Yesus Kristus saya magabi ojahan di parsaripiom na sida asa saya toktong di bagasan habeneto dohot hatukun na sida mangarupi hamutuan na nilehong musiganupari asimaroham saya tangihon ma suara pangiduan ni huriam sadariom marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin tatangyakon mapiliatan alide batama nami nadi banwa kijami odo haroroani saluhut sileho leo nadingkan dohon nasa ulibasa na maudiutus upasahat kami masyan na nileho gitu kami pilihan nami tuho saya jalo may kaliwap na khusus di julong pasu-pasu may jala ramuti asa uparhasya kami pilihanon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huliam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalamu tadahami kudang nisi lehon-lehon mitu kami asalam kirkir kami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amen rakma kita madok di tangiang atau patai alea manami nadi penuh saya binar bagian asini rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong ni rohani debata ama dohot persauran itu di perbadia ima nama dongani hamuna saluhutna amin. Saya rumah kamu di sampingnya anak muda. Di sana parana, media parana, perkoro.
terima kasih Yesus, Kau mengasihiku, Kau memilikiku. Hanya ini Tuhan persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan ragaku. Sebab tak ku miliki harta kekayaan yang cukup berarti untuk ku persembahkan. Hanya ini Tuhan permohonanku, terimalah Tuhan persembahanku. Pakailah hidupku sebagai alatmu seumur hidupku. Betapa hatiku berterima kasih Yesus, Kau mengasihiku. Dipatuhi maju dalam perjalanan kalian. Orang baru ini di tangannya. Abi. Job utama sekali kau itu Pak anak atau tukar mata. Di motor ini. Lo que te solicito lah. La pola mana ini? Ya, di galaksi mereka merupakan. Iya. Jadi menangkan jalur itu tidak mahina. Asa mengarah kita di dulu.
hula-hula nami Orjani tangga batu Raja nami Raja Gono Nepung Dolina Burjung apalagi dikit itu tulang nabasa pator-toron nami ma anak dok paromen nami dipoguni alaman ni Raja dialani tulang jumolo dohami Raja nami bersatabi asanggia tutu nasinakaban ni rohat tayo sisa datahi kita sisa duluan di ulog di bagasan sedarim tangan dobat tohon ujung maido yang go jari-jari 10 marsi gajang-gajangi dialani amang raja ina sori pada jumolo mahami atong marsat tabi saat tabi godang di luluan na pinar sangabang luluan na marlas ni roha nahu persangabi hami raja ni dongat tubuh nami raja ni bor pariban do nasa ale-ale terlumori dirajai saluna raja ni hula-hula nami jong-jong hami amang raja inak sori pada do inak ta sori pada nama lo manu mayatong nama lo manuturi nama ngadu tujolo mayatong nama narihot tukuri di nomor siala mayamang raja inak sori pada naung dapot hapanina tua-tua di anak nami idolok perhuhuan dituruan atau pertanggalan lumadapot betong nani luluan jala jupang matong akan nani jalahan di hari nauli di bulan nadeng ganom di nauk takas manak kiring di naung rapi taraja nami mangudurhon anak dohot doro ni huriai tubagas joro ni tuhatari anak nami lunga majalo pasu-pasu perbogasan do boru ni rajai boru siap turi siap bagas joro ni tuhatai marhitehot na basonai apala ditikyo di lotai bagas seserium las disoma raja nami hami membayar adat nagok tuhamuna hula-hula nami marga siap turi asanggia matutu marhitehot tangyak tadi bagas seserium dapot soha tadi na tua di anak do parumen nami marura atau tutor siban nagobas margak katulabung siban na jagalar marjung juga mayatok tugijang asa siban na tongan asa akriar mabonan ni ari si bahasa ada mayang gobonan ni bulan say di tongo samak tadi batama di anak do parumen nami anak lahi-lahi songoni atong na perempuan anak nabi sumayatong nara tujolo jalan awal si palolon do boru naboy pangalualuan ni roh tujuluan nari jalan pangalualuan ni pikiran giring-giring magosta-gosta saya tuan ma anak do paromen nani mangiring-iring uhud ma barokoppa amang raja hina sori pada upatu-pahami pe uring-uringan ni robai dan napatuluhon hina dongar raja nami alai dalam nami mengidutangi yang mau natok tutuhat tempat dengan basai asanggi disangapot Tuhan ditongos di anak dok paren nami patugu-tugu anak tujulon nari swaksoni nang patugu-tugu buru amang padda nami batarius namamo batara raja batara guru ni alam manogot ni toruhon botari naksohudo amang nunga tuktakas di boto damang alatang-latang kong maju amang lutung-lutung ko hata-hata majawawang jala alu-aluho jumolo mamang alu-aluho damang tutuhat kaparding kabasai sitong palangit do tano do nasa isinas sudin mauliyate maamang idos ni rohani punta si jolo-jolo tubui na menjadihon arak si habatahoni tuat na dolo martukotos salagudi ada na binuka niya punta si jolo tubui las ido itonota siap turi alu-aluho damang matusahala niya mataraja inatta sori pada asa ya jari dituturi ulota di bagasa salaryong pasadama matuha satana turi patang ama anak noto di purgadia asa siatur mula-mula habusuh mayatong mulanya kapar binatuan bedamang ihami godang mula-mulai ay marmula do nauli marmula do nabi
dia matutu mangasi Tuhan teperdega bahasa idulot tadi bagasa serariom ni nama mulai satu nama ujungi tiur songonari antong rodak songok bulan silala ur metak silala ulu tuba dan antong dang ngarong nama rambut dan magoda petong tok berdawang mari kami godak sobai asa usop pahami amat tari bata amat taraja inata sori pada nahum maliam nahum malahom. Tema abang asa binuat tanuliat bin itu dikapasu bandamang ihami godang mangaliati asagian Tuhan tadi bata mato yang go nama masuk-masuk. sapur marwarode las pada urawang mata si bane